Mae yna lot o eiriau sy'n cael eu taflu o gwmpas jyst mewn chat, a fi'n meddwl os chi'n defnyddio nhw, chi gofio gwybod beth maen nhw'n meddwl achos chi ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando. Enw fi yw Nia a dyma'r geiriadur ge. Daic. Mae'r gair daic yn cyfeirio at menyw neu lesbiaidd sydd ddim rili'n bihafio mewn ffordd traddodiadol yn benywaidd, a mae'n gwneud hwyl dros pen rhywun sydd ddim yn benywaidd iawn. Ond erbyn hyn mae wedi newid, tuag at diwedd yr 20fed ganrif, mae pobl wedi dechrau defnyddio fe mewn ffordd mwy niwtral, a nawr mae gyda ni gorymdeithiau fel The Dyke March sy'n digwydd ar draws y byd, a mae mae'n meddwl rhywbeth rhywun sydd allan, rhywun sy'n balch ohono fe, rhywun sy'n gryf. Lesbian tan graddio neu lesbian until graduation. Mae'r ystyr lesbian until graduation yn meddwl rhywun sy'n cyrraedd prifysgol neu sy'n cyrraedd ysgol uwchradd a sy'n trio chwilio o gwmpas a profi pethau newydd fel perthnasau a pethau fel yna. Ond mae yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd negatif i feddwl, unwaith chi'n graddio, chi jyst yn mynd i priodi dyn a dyna diwedd ohono fe. Mae'r term yma'n digoloni fi achos mae lot o bobl ddim yn teimlo'n digon saff i dechrau profi pethau newydd tan maen nhw'n cyrraedd at prifysgol. So, fi'n meddwl mae jyst yn sort of neud rhywle dros pen rhywun sy'n moyn trio pethau newydd, neu rhywun sy'n efo identity newydd maen nhw'n moyn trio. Pwy yw'r dyn a pwy yw'r menyw yn y perthynas? Ges i lot o hyn pan wedi dechrau mynd mas gyda cariad fi, a mae'n mynd yn really annoying and really gyflym, achos pwynt y perthynas yw bod dim dyn neu dim menyw, ni jyst yn dwy berson sy'n caru ein gilydd, a dyna pam ni gyda'n gilydd. Normal. So, pan mae pobl yn gweud bod pobl sydd ddim yn hoyw yn normal, fi'n meddwl maen nhw'n annog y syniad bod pobl sydd yn LHD ddim yn normal, falle bod rhywbeth yn bod gyda nhw neu bod gyda nhw salwch meddwl, a fi'n meddwl oedd e'n salwch meddwl hyd at yr 1960s yn fel yna. A mae jyst yn annog ymosodiadau homofobaidd ar y stryd a deddfe sy'n stopio ni rhag cael hawliau dynol ni. So fi'n meddwl mae jyst yn gair chi gorfod stopio iwso. Lipstick lesbian. So mae'r term lipstick lesbian yn cyfeirio at rhywun sy'n lesbiaidd a rhywun sy'n bihafio neu sy'n gwisgo mewn ffordd sy'n falle mwy traddodiadol yn benywaidd. A fi'n meddwl mae'n gallu cael ei ddefnyddio yn yr un ffordd a lesbian tan graddio achos mae'n sort of yn meddwl bod chi ddim really'n lesbian a chi jyst yn trio fy mlaen. Ond erbyn hyn mae wedi newid a mae pobl yn defnyddio fe i meddwl lesbian sydd ddim yn gwisgo'n benywaidd i denu gŵr, ond rhywun sy'n gwisgo'n benywaidd i denu lesbiaid arall. So fi'n meddwl mae wedi troi fod yn rhywbeth positif. Fod y gair lesbiaidd yn mynd nôl blynyddoedd, fi'n meddwl bod gyda fe rhyw fath o arwyddocad rhywiol yn diwylliant ni, a mae'n nid yn rili anodd i siarad amdano fe achos mae'n swnio mwy fel fetish na mae yn bywyd. Ges i'n galw'n un o nhw pan nes i mas yn gyntaf, a mae'n y fath o iaith sy'n jyst yn stico gyda chi yn gweddill bywyd chi. A dyw hwnna ddim rili'n ddau mental health chi i glywed hwnna trwy'r amser, sy'n neud yn anodd i siarad amdano fe. So mae yna lot o eiriau, mae yna lot o stereotypes, ond fi'n meddwl bod pawb yn wahanol a bod pawb yn unigryw, a chi methu rili ffitio pawb yn ei boxes o be chi'n meddwl dylwn nhw bihafio fel. Mae wedi gwella lot yn y blynyddoedd diwetha, ond mae yna dal amseroedd ble fi ddim yn teimlo'n saff yn dal llaw girlfriend fi ar y stryd a pethau fel yna, a fi'n meddwl mae yna dal bach i fynd tan mae pawb yn teimlo'n saff a ni dal yn trin yn gilydd yn gyfartal.